Hi Laˇ huˍ yaˇ, สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve leh hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo le sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ hk'e te yaˇ htaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve yoˬ le teˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, suhˆ cehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ paiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve le, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve le teˇ kaꞈ teˇ te le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Teˇ naˍ riˍ htaˇ g'awˬ laˬ leh le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 17 nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ gaˬ la taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le awˬ nyi awˬ yanˇ 15 nyi taˍ leh 17 nyi awˬ hk'aw lo, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ taˍ cawˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve le miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา แพร่ น่าน hk'a gaˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, chi hk'aw hk'e taw taw iˉ kaˆ loꞈ la leh le iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ g'a hpfuhˇ jaw ceˇ. Hk'e k'o le nawˬ เชียงราย hpawˇ awˉ lawˉ taˍ yaꞈ la shaˍ. เชียงราย hpawˇ awˬ lawn k'o le, nawˬ awˬ meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ ve sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ, nawˬ iˉ kaˆ faiˉ tawˍ ve sehˆ kaꞈ hk'e paˆ e ve ceˇ k'oˆ ma, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ hk'e te leh iˉ kaˆ chaw mehˍ sehˉ g'uiˬ hk'a suhˍ le lonˉ yaꞈ la leh taˍ chi le paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw awˬ hawˉ teˇ htehꞈ chaw le yehˬ hk'oˆ hk'a gaˬ k'ai ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ le haꞈ k'aˉ jaˇ, saiˍ hk'aw mawˇ teh a ve iˉ kaˆ lonˉ tawˆ la ve, hkuˇ nyu ma k'o miˇ chaw taˇ poˆ teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ lonˉ baˬ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o taˍ chi le paˇ awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ nawˬ awˬ mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ naˉ le cawˬ cehˬ nyi ceh ceh k'ai ve hk'e k'o saiˍ hk'aw mawˇ teh a ve aˉ bo aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le mawˇ hawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ nehˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le iˉ kaˆ nehˆ ve htaꞈ pa taw mawˇ pawˇ pawehˇ hawˇ ve naˉ, peuˬ laˬ ve hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ puiˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ fiˍ la oˬ ceˇ. Iˉ kaˆ fiˍ la oˬ ve le yaꞈ hk'aˇ mehꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le hk'a biˇ baˬ la ve ceˇ mehˍ le nawˬ le k'oˆ le chi le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ mehˍ sehˉ awˬ tcuh huˉ ve huiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mawˇ pawˇ pawehˇ hawˇ ve htaꞈ pa taw aˉ bo ceˇ hpaˍ teh ceˇ le hk'aw zuhꞈ hpui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ yeˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ iˉ kaˆ nehˆ ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ hawˇ baˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh huˉ e ve maˇ jaˇ. Hk'e k'o le hkuˇ nyu bawˬ tcuhˉ k'ehꞈ hkuˇ nyu bawˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ k'ehꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ htuꞈ aˉ ve mehꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le cawˬ heˆ ve yoˬ le nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui mehꞈ g'uˬ aꞈ naˆ keu ve law k'o, hkui sheh hkui tzuhˆ la ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ le, oˇ ve faˆ tzuhˆ a naˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve mehˍ le. Iˉ kaˆ mehꞈ g'uˬ hk'aw le iˉ kaˆ hk'aˬ hk'aˬ hk'a kaꞈ lonˉ laˬ ve naˍ maˇ suh. Le aˉ k'aꞈ yehˬ daꞈ maˇ daꞈ ve iˉ kaˆ kaꞈ biˇ seˆ tawˆ la ve naˉ iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o le hk'e k'o maˇ daꞈ kehˬ ve yoˬ le. A naˍ lonˉ chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw mehˍ sehˉ awˬ tcuh huˉ e ve chaw teˇ hpaˍ le hkuˇ nyu bawˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ k'ehꞈ le mehꞈ g'uˬ maˇ g'a nehˉ maˇ g'a naˆ keu tuˬ le neˉ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e te leh le nawˬ เชียงราย awˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, เชียงราย viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ a hpeuˇ yoˬ le. Hk'e te leh mehˍ caˇ tcuhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi yaꞈ nyi toˉ k'o fiˍ la oˬ ceˇ le. Nawˬ hpawˇ kaꞈ hk'a caweh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ k'awꞈ yaꞈ la k'o le nawˬ le mehˍ aiˉ hpawˇ meuˇ faˉ hpawˇ ceˇ mehˍ le mehˍ tehˉ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ ve ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ maˇ biˇ seˆ tawˆ la le. Teˇ nyi nyi leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ htehꞈ a laˇ k'o le peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'awꞈ laˬ a laˇ k'o le maˇ hpehꞈ awˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi nyi mvuhˇ yeˬ k'awꞈ jehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ maˇ teuˇ tawˆ la naˉ le awˬ bon daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le k'awꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve le จังหวัดพะเยา hpawˇ laiˉ kaꞈ le a hpeu pon hpawˇ suh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ hk'aw mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ yuˬ tawˆ la maˇ taˇ le iˉ kaˆ htuꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน มู่หลาน k'oˆ ve chi le hk'a caweh hehˇ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh le 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ teˇ pawˆ tiˉ htiˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi taˍ leh 17 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Hto le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, 18 nyi leh 19 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e tuˬ yoˬ ceˇ. 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh 20 nyi taˍ leh 21 nyi law k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ ve ceˇ. 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Le a lo 8 ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo chi le mvuhˇ yeˬ pehˬ jaˇ ve teˇ ha pa hpehꞈ ve law mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ aꞈ k'oˆ ve le 8 ha pa chaw iˉ kaˆ htuꞈ la ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na law mehˍ. Le chi teˇ hkui 8 ha pa awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ hpaw na leh le, laꞈ caˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu tcuh tehꞈ ceˇ le mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ naˉ le, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ laˬ k'oˆ ve law le chi kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ subscribe page hk'aw, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ g'a ga กด subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ le teˇ g'aˇ le le ve nyi ma suhˍ ehˉ awˬ hk'aw lo le faꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a ga hpaw na laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.